butuh perjuangan. Tapi coba kalau kamu lupa sama sekali tentang itu, kan nyaman hidup. Maka syarat kenyamanan adalah al-ghafilat, lupa hal-hal yang menyibukkan, lupa hal-hal yang menggiurkan. Ada seorang wali kalau munajat matur teng pangeran, ya Allah, angen-angen yang panjang itu menipu saya, nggih, senang dunia merusak saya, setan menyesatkan saya, nafsu yang memerintahkan keburukan menghalangi dari kebaikan, terus teman buruk pasti akan menolong atau membantu keburukan. Wa qarinusu alal maksiyah. Niki teori umum. Terus kemudian wali itu bilang fa'wisni ya yasal mustaghisin, maka tolonglah saya ya Allah, karena engkau adalah zat yang menolong orang yang minta tolong. Mesti minta tolong lawan nafsu, ngelawan hubul dunya, ngelawan tulul amal. Terus fa'ilam tarhamni famang dalladhi yarhamuni, kalau engkau tidak kasih sayang sama saya, lalu siapa yang bisa mengasihi saya? Iki dawuhe wali. Niki napa nggih cara tiyang sakniki psikologi niku tiyang wong ati cilik napa? Wong ati cilik. Kae jenengan mek kula wis wong dablek dadi ora usah wedi dunya. Dadi nek sampean kan angen-angen urip sugih, nek sugih ngamal bangun masjid. Dadi tulul amali sampean niku keren napa? Kayak sugih bangun apa? Masjid terus bojo papat. Nurut kabeh ana tambane. Papat nurut kabeh. Dia anak soleh kabeh. Allah. Iku ora tulul alim kabeh. Iku ora tulul amal, iku fantasi iku jenenge. Itu fantasi. Wa hubbud dunya ahlakani, seneng donya ku ngrusak. Napa kan gak seneng duwe dhuwit, duwe mobil, ngaturi kiai, ngurmat mai kiai. Soale dadi apik. Wa syaitanu adolani, ini bener nih, setan menyesatkan saya. Jadi cari singarang hikam lucu, singarang hikam ngendikan ini. Pangeran saking senengnya menungso. Iku nak sesatnya digolekno kambing hitam, iku digekno setan. Jadi nak berpikir, jadi bagus lah maksudnya, bagus itu. Kan kok ini wis sesat toh. Nah, kok nak ketemu pangeran, kenapa kok sesat? Ini wonten setan lho bagus. Ya kemungkinane lho, pangeran maklumi mergo ke korbane setan. Utawa mah ngebresno kowe ning siksa. Mergo ngambing hitam napa? Setan. Kemilan di potensi ini. Jadi nak cara hikam niku setan mindilu hadidar mindil niku tisu atau kacu. Setan tiga pangeran itu gelap. Jadi karena Allah itu mencintai manusia, kemudian saking cintanya Allah kepada manusia, kalau ada kesalahan itu ditimpakan ke setan. Ini bagus. Itu kalau setan masih makhluk yang lain yang menyesatkan kamu. Problemnya kamu sudah menjadi setan, itu masalahnya. Makanya sebetulnya kalau masih begitu nggak apa-apa. Misalnya ini loh kemana? Ono wong ayu ngerayu kowe, wengkek, ngerayu terus menerus. Kira-kira bojomu iku nyalahno kowe ta nyalahno cahayu sing ngerayu kowe? Enggak sing normal ya. Nyalahno sing ngerayu. Mergo kowe reputasine khusuk misal. Khusuk campur adi duwe itu kan solid biasanya. Wong lanang solid itu nanti udah satu khusuk campur adi duwe. Iku solid dari godaan setan. Ada khusuk tok di duwe masalah. Utawa di duwe tetap khusuk masalah, tetap pola. Pokoknya paling solid. Nak kepengen nolak apa? Setan khusuk berat itu. Woi ku hebat. Itu benteng terbaik. Tapi kira ora siap kan? Ya orang ora iso ngerayu to genong SMS yo dhuwit kok. Traktir ku yo. Terus wong nek nanti dhuwit aurane ra ono, wedok delok wis ra seneng. Wong ngisi ubel ora kuat. Terus melarat itu masyaallah tenan. Barokah dalam dunia ini barokah. Melarat campur apa? Khusyuk. Mereka nak melarat rada khusyuk akan berusaha semaksimal mungkin di duit, mau nyolong, mau nyopet, mungkin ngira duit khusyuk. Nah begini, makanya wali-wali itu melawan ini, tak warai. Kalau dulu itu, nyun sewu dulu itu saya tidak senang kalau misalnya ada orang kok ingin jadi wali itu dulu saya tidak senang. Nggak senangnya bukan karena apa-apa. Karena tak anggap itu berlebihan, namanya berlebihan. Wong soleh pas-pasannya kok pengen jadi wali. Gitu. Nomor dua kan nggak baik lah kita nyanyi Abdul Qadir Jilani, nyanyi Mbah Hamid Pasuruan, nyanyi wali-wali sing resmi lah. Selain itu masyarakat juga siap, roh gue terus jadi wali, maksudnya kok orang ikhlas lah, enggak keriting terus wali kan maksudnya nak gue lah, nak wong dia jadi wali monggo lah.
Gak misalnya ujug Mustafa Wali kayak belum nyucup gak misalnya ujug atau roken ujug dari wali kan kok keberatan. Maksudnya ya bukan apa ini kan menyangkut harga diri. Dan yang diwali jadi wali ku wong ganteng-ganteng Mbah Mun Salim Alamah ganteng sepuh kan gampang lah ikhlas itu. Memang iya terus. Tapi setelah saya mengkaji saya itu dapat satu alamat itu tetap bagus. Kalau pengen jadi wali ya pengen jadi ahli swarga ya karena itu termasuk Allah bikin cara ini tenan. Kalau nganti ngomong ini ngarepe pangeran, saya akan tanggung jawab sampai sebenarnya ketemu Allah. Rangsangan ini itu bagus karena itu satu-satunya cara atau diantara cara di mana kamu itu bisa nikmati kebaikan. Bayangno iso dadi wali kaya wali-wali ya aja kaya Abdul Qadir lah keduren. Ketua wali sitok wae maksudnya sing wali-wali biasa kan. Karena manusia itu kadang idolakan wong ayu, idolakan artis, idolakan pemain sepak bola, idolakan yang sifatnya duniawi. Artinya di antara cara Allah mensolehkan seseorang itu idolakan apa? Wali. Sehingga dia ini terus gara-gara idolano wali, sekrungu-krungu syaratnya jadi wali ku wiridan, sebengi-bengi wiridan. Meskipun motifnya kepengen jadi wali, meskipun malaikat ya ada respon maksudnya. Maksudnya mangkelnya malaikat. Wiridan orang-orang yang kepengen jadi wali. Kowe ra kena azab wis apik, mesti malaikat ya responnya gitu. Tapi itu bagus lah. Akhirnya apa? Terus efek foto. Nah, ngidolakan artis kan foto-fotonya artis. Ini karena ngidolakan wali kan ya foto-fotonya wali. Foto sing wali macam-macam lah. Efek terus penyebutan akhirnya sering nyebut misalnya wali-wali alim lah misalnya siapa saja orang alim kan pasti wali ya. Akhirnya sering nyebut orang-orang alim. Akhirnya apa rumah itu Ibizikri solihin tatana zalul barokat. Rumah itu akhirnya sering nyebut misalnya Mbah Mun, Mbah Hamid, Mbah Maksum, Mbah Munawir, Mbah Arwani, pokoknya nyebut. Coba kalau kamu idolakan yang tidak wali, akhirnya anak pertama itu kebenar. Michael Jackson itu sopo itu, sebut apa ini? Semua gambar yono, gitar yono, sering disebut. Sehingga akhirnya aku setuju kalau ada orang berambisi jadi wali, setuju karena ini cara untuk dia tidak masang gambar-gambar yang lain. Jadi soleh pas-pasan ini dirangsangnya jadi wali. Meskipun aku tahu itu gak mungkin, tapi pokoknya mau. Maksudnya ikut trik ngelawan apa? Ngelawan kekuatan sebelah maksudnya. Lu paham tenan to ora jadi wali. Mulane ke dokumen jadi wali tak baro. Aku duwe trik ngelawan setan. Karena itu di antaranya saya itu punya metode. Kamu boleh ikut karena ini ada di Quran, boleh ikut. Soal ditomone pangeran ya nunggu ketuane lah, mosok enak kan. Allah itu pernah nyifati orang beda, Pak. Innal ladzina yarmunal musolatil ghafilat. Saya ulang lagi ya. Orang yang menuduh orang mukminah, di antara sifatnya itu al-ghafilat, yang pelupa. Ghafilat maknanya pelupa. Nah, caranya jadi wali kan. Nah, aku gak jalur sing uraan, sing cepet. Ya, nak milih jalur khusyuk ya monggo. Di antara caranya jadi wali itu sarannya terus al-ghafilat, pelupa. Itu kata Sayyiduddin bin Abi Salam, manusia bisa jadi orang baik dimulai dari lupa dulu. Lupa dari sesuatu yang buruk. Misalnya lupa pornografi, lupa. Ini kan selama ini kan teman buruk ini. Wah, urung lanang, nak urung ngrasakno berbagai perempuan. Akhirnya kita mendefinisikan kenikmatan urung lanang, nak urung narkoba. Urung lanang, nak urung ngicipi berbagai perempuan. Nanti di kuliner juga gitu, yang enggak sampai maksiat tapi kowe urung wong, nak urung ngrasakno berbagai apa? Kuliner. Terus gitu. Bandingkan kalau kamu daftar wali, wong iku urung iso ibadahin, nak urung wiridan wali apa wae kecuali eling Allah. Akhirnya kan jajal-jajal koyo apa dadi wali ngene wiridan. Wali TV, lali duit, termasuk lali tanggung jawab macam-macam. Jenenge latihan kan, jenenge latihan wis salahno. Tapi kan terus bergaya resi apa? Resi. Senwangis. Meskipun akhirnya bareng ditakoki ya mergo mikir utange, tapi seru, no? Seru. Nah, kita lebih senang kalau seseorang hamba menuju jalan ini. Sementing ada ghafilat, ada unsur apa? Lupa. Karena kalau kita ingat maksiat itu tersandra. Jajal lah kan ke gua bar ning kamarmu kok gambar wong wayu montok wayu, narang ngenes. Ngenes siji kok aku ora di bojo ngono iku wis kan. Terus ketika kamu melawan tidak zina itu butuh perjuangan. Tapi coba kalau kamu lupa sama sekali tentang itu, kan nyaman hidup itu. Maka syarat kenyamanan adalah al-ghafilat, lupa hal-hal yang menyibukkan, lupa hal-hal yang menggiurkan. Makanya banyak wali, yang pertama metode jadi wali itu rumahnya itu dipasangi kuburan.
masyhur itu ada wali bikin kubangan kuburan dikai kafan. Kemudian sholat kebar dulu itu sholat meneh. Saya kira orang digo seni. Wah repot kena seniman kau apa tadi apa seni. Pemenang Jokono es apa Dracula es pocok ngono akhirnya barang-barang ngono sama. Jadi saya pastikan kalau sampai ingin jadi wali itu tak terima. Soal sahnya nanti dipertimbangkan. Tapi yang jelas itu awal kebaikan karena tadi. Kalau kamu berteman orang jelek, mesti gojlokan ngono. Wah, kayak wong lanang opo mau ora rasane wong Indonesia, ora rasane wong Thailand, wong India. Itu provokasi terus. Di narkoba juga gitu, di uang gitu, di kuliner gitu. Meskipun kuliner tidak sedosa itu, ya. Tapi kan akhirnya orang itu termotivasi untuk halal ke sana. Tapi nak kowe kumpul wali kan, kowe kurang mukmin tenan, nak rong eling Allah nganti lali segalanya. Bengi-bengi lewatian mau lampu dipuwate ini, suwe eling pangeran. Astagfirullah. Wes anak elok TV timbuaro nang anan tibaro telepon radio angkat. Anjen ngangkat. Iya ngake utang. Tapi itu awal kebaikan. Nah di sini itu pentingnya berteman orang soleh. Lho kula ngrasakno. Kula nganti ngalim ngeten ya baru kayak kanca. Misalnya saya kancanan putra-putrane Mbah Mun, wong rong alim nak rong iso maca muin lanyah. Akhirnya kan kepengin iso maca muin. Hanya mungkin kalau sampean berteman keluarga Barwani gitu, wong rong korek tenan nak rong iso sapa. Lah saiki misale bandingno kancanan wong akal. Wah, urung lanang nak urung nyabu, urung lanang nak urung ngrasakno wedok akeh. Kan terus provokasinya kan. Makanya di sini di antara fatwa beliau apa? Hindari berteman sama orang jelek atau orang buruk. Nah itu dimulai dari mana? Biasanya setan itu kan mulainya dari rangsangan. Nah melane kalau suwun soalnya kudu seneng wong soleh. Melane agama itu berkali-kali ngendikan. Pertama jadi orang soleh syaratnya apa? Mahabbatus sholihin, mencintai orang soleh. Ya tentu mimbainihim wa fi muqaddimihim wa fi imamihim mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tentu mencintai orang soleh ya tentu sangat, terutama ketuanya lah imamnya. Tapi kalau Rasulullah itu kan keduren. Kalau lah rapati setuju nak sama langsung Rasulullah. Karena keduren. Iya jajal ke bayangno seneng Nabi. Pokoknya seneng Nabi langsungan loh maksudnya. Kan butuh penjelasan. Lalu seneng di bab apa? Makanya tetap harus ada tahapannya ulama dulu. Maksudnya ya mesti seneng Nabi, itu mesti. Tapi ada apa? Tahapannya. Karena kalau kamu muni langsung seneng Nabi, problemnya adalah riwayat yang kamu terima itu apa? Dan kadang itu riwayat yang tidak benar. Banyak wali yang mengartikan faulaika ma'alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada sholihin, bahwa untuk mencintai itu urut, mencintai sholihin dulu, diwalik an-nabiyyin wasiddiqin wasyuhada, berarti mencintai sholihin dulu baru mencintai syuhada, baru mencintai siddiqin, baru mencintai para nabi. Karena kamu kalau langsung para nabi itu resikonya secara riwayat engko nang misale enak jadi nabi misalnya, wah anak buah deh, terus nyuwun sewu garwane akeh kan terus repot ya. Khayalmu itu salah gitu. Tapi kalau kamu cinta Nabi dibina ulama, napa dibina ulama? Niati rabi nguatno Islam, niati ngumpuli bojo ben anak turune nglairno wong soleh. Terus seneng Nabi kan pas. Oh nak ngono mandekman Nabi garwane akeh njen ngrumat wong akeh. Nak ngono Nabi zuriyah ya akeh dadi habaib wong soleh-soleh. Mergo memperkuat wong sujud wong Islam. Kan terus pas antarane seneng be ilmu itu. Pas. Coba kalau orang misalnya seneng Gus Ba tapi gak pernah ngaji, jarang. Mana enak mesti pikiran enak dadi Gus Ba. Umate akeh. Dikon mati yo nurut, kon nyemplung sumur yo nurut. Oh terus kacau. Carane seneng yo kacau kan? Tapi kalau senengnya bil ilmi, paham gak maksud saya seperti itu. Jadi tentu kita langsung seneng Nabi tentu, tapi dengan cara sing diriwayatno ulama. Makanya masyhur itu ada pepatah laula murabbi lama arafna rabbi. Tanpa yang mendidik kita tidak tahu Tuhan. Walau lal ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada didikan ulama kita pun tidak kenal. Coba orang-orang yang ngaku nabi palsu itu kan gara-gara korban riwayat. Nabi nak untuk wahyu itu dhewean ning guwa. Semua mau tahu-tahukan diri ning guwa. Bareng gremeng-gremeng krungu apa terus dekne metu ngaku nabi. Coba kalau senangnya dipandu ulama. Nabi Muhammad itu nabi akhir zaman, ra bakal ana nabi neh.
Jadi dia itu menutup khayal kemungkinan dia jadi nabi. Makanya menurut saya ngaji ulama itu wajib berdoain, karena itu cara kita untuk mencintai nabi secara benar. Nah makanya saya tadi bilang, gue langsung mencintai nabi kaifiyah, maksudnya tentu kita semua mencintai nabi, tapi kaifiyahnya nunggu yang ditentukan ulama. Kalau mencintai nabi pasti semua orang Islam pasti mencintai Rasulullah. Tapi jangan dengan cara yang kamu dengar-dengar dari riwayat yang salah. Makanya masyhur itu kan perdebatannya Abi Sufyan sama Sayyid Abbas. Ketika Rasulullah Fatu Mekah, kowe ora ngarah krungu tarikh iki tak jamin. Kowe iki ning kitab gedhi ora. Menawa ya tau krungu tapi radong. Kita ngenyek sampean. Terus aku ngenyek ambek ganjaran kumulang ku jak ganjar kumulang rasa mbok tiru. Ben ganjaranku ora kakean rasa mbok tiru. Ben kowe yo di ganjaran, maksudnya ganjaran ngaji mek ganjaran. Karena kira itu sebenarnya untuk aku nih akhirat kan lumayan dia tuntut. Tapi kan aku sekali balas terus raimbang gitu. Aneh-aneh. Harus ini tersinggungan gue cawe itu biasa lah ya maksudnya. Kanjeng Nabi ini ku Fatu Mekah ini ku kan membawa pasukan besar, pengikut besar. Saya ulang lagi, pasukan besar, pengikut besar. Abi Sufyan itu barusan masuk Islam atau mau mendekati masuk Islam. Dia presiden Mekah. Terus Nabi ku ya unik, maturnya tentang Sayyid Abbas. Sayyid Abbas sudah Islam terpelajar, Abai Abdul bin Abbas. Paman Abi Sufyan nanti ajak di tal ini, di gunung ini, supaya dia tahu pasukan saya. Jadi Nabi itu sofos. Nabi juga memperlihatkan kalau pasukannya kuat. Ada kafilah pertama dipimpin sahabat ini, kafilah itu terus ini kados peleton ini dipimpin ini, peleton ini dipimpin. Terakhir ada peleton terbesar yang dipimpin langsung Rasulullah SAW. Ketika setiap lewat, Abi Sufyan komentarnya ini, qad balagha mulka ibni akhika, hebatnya kerajaan ponakanmu. Wah, saya Abbas tersinggung. Hadihi an-nubuwah ngawur bocah ora pahaman. Iku nubuwah. Jadi artinya gini, orang lain akan melihat Nabi kalau nggak diilmoni enak jadi Muhammad, wong anak buahnya akeh. Enak jadi anak buahnya akeh. Ya saat terus enak jadi ratus jagat, anak buahnya akeh. Saat terus ya. Itu bahaya, memahami seperti itu tuh bagi kita itu bahaya. Paham ya? Tapi kalau kita memahami secara nubuah sing diwirasahno ulama, ya memahami nubuah sing diwirasahno ulama. Betapa baiknya Rasulullah. Orang dikembalikan mencintai Tuhan. Dari mereka menyembah batu, sekarang harkat martabatnya menjadi tinggi karena diajak menyembah Tuhan yang hakikat, yaitu Allah Subhanahu. Akhirnya kita mikir, huwa sayyidul anbiya, huwa sayyidul mursalin, huwa imamul muttaqin. Cek pinter ya jenenge wong jenenge Nabi Muhammad. Wong sangka ina nyembah watu, nyembah wong padha wong misalnya. Dadi nyembah ning Allah Subhanahu wa taala. Songko seneng nyanyi-nyanyi sing ra jelas dari saiki maca tasbih. Jadi akhirnya nyifati Nabi imamul muttaqin. Paham ya? Imamu ahli thariqah, imamu ahli syariat. Coba kalau kamu tidak punya ilmu itu, ngelihat Nabi diikuti orang banyak meniki. Enake dadi Muhammad pengaruhnya gede. Banyak enggak sekarang orang yang enggak suka kiai, terutama zaman PKI. Nah, ngenyek kiai itu kan penghisap. PKI dulu nanamkan orang benci kiai itu karena dipadano ketua preman. Tengok-tengok neng omah untuk setoran. Betul loh, komunis dulu kalau menanamkan orang benci kiai seperti itu, enak jadi kiai. Santrinya kon kerja di ladang, dia tengok-tengok, nanti panennya disetor. Kan itu provokasinya seperti itu. Nah, dia membenarkan logika itu ya rontok berarti, paham ya? Ya rontok terpapar atau di sisa-sisa. Ya semua. Artinya apa? Karena memahami kiai tidak difahami secara nubuwah. Tapi kena senang ulama dengan makna difahami secara nubuwah, mesti wirasatu nubuwah. Wah, kitab ku panjang keramat. Lah Gus Bak mulang ora ono sing gaji oleh suweneng tenanan. Sing ngaji ra paham yo suwen. Wah, iku nak gak keramat ke iso. Wah, kira kan sopan. Kan yo aneh wong ra paham kok seneng. Wah, iku sibat-sibat. Lho nek aku seneng wajar paham. Ini kan sing keramat aku tak sampean. Lho keramat sampean ya. Cara ono pakar psikologi mesti muji sampean. Gus Bak nek mati ngaji wajar dong kan dia paham. Kira paham? Guyu, yo istiqomah kok. Wah itu bingung peneliti ini ada apa ini?
Paling enggak dianggap kekuatan magic. Gak karu-karuan malah. Sehingga ulama itu ada tahapannya, memahami Nabi. Oke ya, kita tentu saya ulang lagi, tentu kita mencintai Rasulullah dan langsung mencintai Rasulullah itu boleh. Tapi tetap harus dengan cara sing ditetapkan para ulama. Tanpa itu kita tidak bisa. Itu kan seperti Abi Sufyan memahami Nabi, qotbala gomul ka ibna. Cek ponamu saya jadi rojo gede, uang nurut. Saya tak pasti kok ini nubuah. Beliau punya pengaruh seperti itu tuh nubuah. Ya kayak begini lah misalnya. Ini wirosah nubuah. Kalau tidak nubuah gimana sih Pak? Kalau wong delok dangdut kan wajar, delok wong ayu. Wajar lah cara sing delok akeh. Apa mana terlibat bisnis-bisnis yang menjanjikan dolar. Wah, kan wajar cara wong terpengaruh. Iki kowe kan gak jelas mlebu swarga. Kowe ngaji ngene iki kan ya ora mesti mlebu swarga. Swarga ora mesti, paham? Ora mesti. Bariku terus ngalim kok Gus Pak, ora mesti. Bariku untuk bojo ayu, ora mesti. Payu ayo, ora mesti. Dadi uripe enak kok tetep dilakoni. Wah, iku kuno buah iku ana warisan apa? Nubuah. Kok ulama warasatul. Dan itu nyata, lu nyata. Jajal kowe iku entuk apa jajal kok ngaji? Swarga ora mesti. Aku yo roh daftar ning swarga. Neraka yo ora mesti, tapi jelas mbok lewati. Potensi cebloknya mau tinggi sekali potensi ceblok. Nana ora rencana liwat to. Rencanaku terbang, anak liwat ku ketok wis medeni wong tenan. Dene neraka iku mesti tak didono. Dalan iku cuwili. Terus kowe liwat ning dhuwure. Wes ngono sik digantoli kok ngisor. Lah nek sing terbang ku ora pati digantoli, mulane wali-wali ku ambek Allah di terbangno. Ben gak kena gantoli iki tenan ya. Mulane cara wong belah wong pikir laut itu jenenge cara gonku wong belah. Aku tau diprotes wong belah ku kalah, njen wong belah ku pinter tenan. Tahu ana usum medhos Australia lho, wis powel tapi gak ono apa sungune, kan lemu-lemu. Ya kula kan wong alim fikih normal, waras. Takoki wong nggih sah ya sah. Wong seneng ngene, wong desa seneng butuhe daginge akeh. Awaluman sing protesi wong belah ki Mas. Gus, piye lho ngono kok sah iku piye? Wong korban ditumpaki, nek gak ono sungune cekelan opo? Maksudnya itu cara wong belah, sing wedhus sing sadi korban sing sungune iku sing kok wedhus suka bumi lho. Sing berangga. Mergo dekne bayangno gue cekel. Wah, matekno wong. Akhire ya wis semenjak iku wedhus sesare gak payu. Mergo dihok lah sebenarnya dibuli kowe nak korban nganggo iku. Ora iso cekelan, ceblok. Jadi fikih itu ya harus mendengar kaum belah. Jadi tangan-tangan masyarakat. Nah itu rondok kacau ya, secara ilmiah kacau. Kalau sing rondok ilmiah paling kacau masalah korban sapi pitu. Korban itu kan kanggo wong pitu. Nah kadang Mustafa itu korban tahun ini, tahun ngarep itu bojone, pas bojone bareng Ruhin. Nah pertanyaan esok ben bojone Mustafa itu bareng. Resiko loh korban pitu kan nggak mungkin, suami istri kan kadang nggak kuat tahun yang sama. Berarti tahun ini suami, tahun berikutnya istri. Lah misalnya bojomu ayo bareng Fauzi. Lah iya pertanyaannya bojomu bareng sapa? Wong korbane melok paket bareng Mustafa. Apa meneh nek sing lanang ora korban sing korban bojomu tok. Lha hukume pengiran di logika. Akhirnya kan bojomu bareng rombongan. Wong liya hati pitumu. Lah nek dosokan terus piye? Lha ngono agama kok diakal ngono ora usah ngono wis aneh-aneh. Lan sakniki ini wedhus teng kula sing ngono apa? Sing Australia sing ana sungune ora payu. Kok kula dipaksa fatwa. Kon sing ana sungune. Lah akhirnya ngomong nggih Mbah sing wonten sungune mawon kesane gitu. Akhire nek ngomong jare Gus Bah yo sing kudu ana sungune. Dadi ngono riwayate. Padahal aku ngomong nggih Mbah nak jenengan sing wonten sungune. Oh tapi anggere wong diceritakani jare Gus Pak korban kudu ana sungune. Matene wong. Ape tak lurusno ben wis. Ya kadang ana sing ulama-ulama fikih usil. Mosok Gus syarat korban kudu ana sungune. Sing ngomong ngono sok jare tiyang kowe ulama kok bento. Nah, maksudnya wong sing rawi ngene kok mbok ndelek iku bos. Ulama nak arep di dhuwit ngono akhire bingung. Ono kok ditampa ono berita apa ditampa. Njen repot dadi kiai iku repot.
Coba tadi yang masalah sapi ditumpaki wong pitu. Bojomu melok rombongan ikhlas ya. Yo nek ikhlas tak sahno. Nara ikhlas tak fatwa baru. Ojo daftar yang potensi. Oke baru. Wis ora ngono agama ora ngono. Memangnya pangeran gak kuwasa ngekeki sapi pitu. Baru kayak ikhlas, wong sitok tiga sapi sitok orang perlu sesekan. Lah anak itu tenan, masih sapi itu mayung pitu kira sedeng mana. Ngono ku ama agama iku saking regani. Maksudnya iku saking agama iku efisien, pitu cukup, sapi sitok cukup. Itu saking apikane pangeran ngono ora usah mbok tafsiri terus. Terus sapi sitok ditumpaki wong. Engko sesuk ana pertanyaan, iku nak sapi sehat, nak sehat ra kuat. Malah panjang kan. Iku kudu sapi terlatih, seara terlatih nak ditumpaki iku berat. Bocah kok Mu'tazilah. Tapi saya pastikan ya kalau suwun jenengan nak seneng Nabi kok aja langsung, tapi nganggo Dulu para sahabat itu kalau mau mencintai Nabi itu ya pamit. Saya tahu cara bersolawatnya Allah kepada engkau. Lalu kita kalau membaca solat kepada engkau gimana? Kalau enggak bisa, tak warai mas, ini khusyuk lah, bahaya orang khusyuk, agak dididik. Sahabat semua mencintai Nabi, dan ketika itu sahabat sudah tahu caranya Allah memberi sholawat penghormatan kepada kekasihnya, yaitu Nabi Muhammad SAW. Inna Allaha malaikatahu yusholluna. Lalu sahabat tanya, lalu kita yang mencintai engkau, cara bersolawat gimana? Andai kan tidak diajari Nabi, maka langsung begini. As-sholatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Kamu dapat rahmat, dapat salam. Pertanyaannya, lho ke di otoritas apa? Kok ujuk-ujuk di sholawat ke kanan kanjeng Nabi? Wong kira emang pun rokok gue sapi kok. Tapi diwarai Nabi, Qulu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kamu mengatakan Allahumma, berarti apa? Kita diajari Nabi, kamu itu tidak punya apa-apa. Kalau kamu hormat saya, otoritas itu kembalikan ke Allah. Saya ulang lagi ya, kita ini dibanding Nabi kan nggak punya apa-apa. Kan nggak mungkin cara mencintai kita kepada Nabi, kita memberikan yang milik kita kepada Nabi. Loh, kita di depan Nabi itu tidak siapa, nggak kelasnya. Kebaikan kita nggak ada kelasnya. Tapi kita ingin memberi sesuatu kepada Nabi. Tapi kita tidak punya apa-apa. Coba kalau nggak ditanyakan dulu, kan mesti kita akan ngomong segala kebaikan saya mau tak kasihkan Nabi. Loh, itu di kebaikan nopo. Maka terus diwari Nabi Qulu Allahumma sholli ala Muhammad. Memang riwayatnya ala Muhammad sih. Terus kita secara etika nambahin apa? Sayyidina. Jenenge Ruhin ya Ruhin, ora ono Pak Ruhin. Cuma tanggane tante setua diundang Pak. Ngono kok diperdebatno. Mesti ae lahire jenenge Ruhin, kok sing rada takzim muni Syekh. Nah, sing sedengan yang muni Pak. Nah, artinya apa? Nabi yang mengajari kita, kamu itu tidak punya apa-apa. Kalau ingin sholawat ke saya, mintalah kepada Allah. Sehingga redaksinya akhirnya apa? Qulu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nah, kenapa ada wa ali Muhammad? Rasa kita sebagai orang seperti itu. Misalnya saya dicintai orang, sering dikei duit Ruhin misalnya, tapi Ruhin kalau anak kula Hasan gak tau ngekei duit, tentu saya kan iskal. Wong seneng aku, ora seneng anakku. Itu kan normal. Makanya menurut saya ajaran itu fair. Seneng Nabi ya seneng keluarganya. Kan ya ada lucu kan, hormat bapaknya tapi anaknya enggak, hormat orang tuanya, anak cucunya enggak. Maka cinta sejati adalah ya cinta Rasulullah, ya cinta keluarganya. Nah terus keluarga ini punya dua makna. Ada keluarga karena gen, yaitu para habaib. Ada keluarga karena wirosah ilmiah, kayak para ulama. Makanya Nabi nak ngendikan itu dua kali. Kullu nasabin wa sababin mungqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sababi. Semua nasab, dan baik nasab gen maupun nasab sebab itu nanti terputus, kecuali yang terhubung nasabku, yaitu misalnya para habaib, dan yang terhubung sababku, yaitu para ulama. Dong. Jadi cara mencintai sendiri itu harus ada ilmunya. Misalnya kita seneng cawe wedok, bocah wayu, priayi, berhubung gue seneng jengkol, sampean mbok kei jengkol. Kira-kira dianggap cinta atau dianggap kurang ajar? Mereka koyo cinta itu memberi sesuatu yang terbaik, berhubung yang terbaik cara kowe jengkol mbek rokok. Pacaran mbok kei jengkol mbek rokok alasan kenapa? Ini yang terbaik menurut saya. Cinta itu juga harus dipelajari. Kalau mencintai perempuan ya apa yang dicintai perempuan itu.
Sama kita mencintai Nabi juga harus belajar. Nabi itu mencintai apa? Ternyata yang paling dicintai Nabi itu sholat. Sampai ngendikan wa qurratu aini sholat. Kalau sholat kita benar, pasti itu otomatis bentuk cinta kita kepada Rasulullah. Perilaku kita benar, maka itu bentuk cinta kita kepada Rasulullah. Makanya ada ulama yang menafsirkan ini. Wa rafa'na laka dzikra, alam nasrah laka sadrak, terus wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak, terus wa rafa'na. Itu ada ulama menafsirkan gini. Kalau tafsir yang lazim kan setiap azan nyebut Allah juga pasti menyebut Muhammad atau Rasulullah, itu tentu benar ya, tafsir itu pasti benar. Tapi ada ulama yang menafsirkan tambahan begini. Itu masih gak keren karena kita ingatnya Nabi berpaketan dengan Allah itu pas azan sama pas sholat atau pas apal. Jumlahnya terbatas. Tapi yang dimaksud warofa'na laka dzikrak adalah tidak ada seorang mukmin pun yang melakukan kebenaran kecuali sangat ingat Allah juga ingat Rasulullah. Misalnya saya berbuat baik sama yatim piatu atau berbuat baik sama santri. Pikiran saya pertama apa? Berbuat baik sama yatim itu perintahnya Allah. Pikiran kedua apa? Seperti dawuh Nabi ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Artinya enggak mungkin seorang mukmin nyebut Allah kemudian dia tidak ingat Nabi. Paham ya? Ketika aku apik mbek Mustafa misalnya, mesti kan mergo ngapiki santri ku apik. Jare sapa? Dawuh Kanjeng. Tapi ya harus diteruskan. Lalu kamu tahu kalau itu dawuh Nabi? Jare ulama. Nah, makanya dawuh cerita tadi katanya diantaranya Sayyid Muhammad pernah ngendikan itu diurutkan. Jadi kita bisa mencintai siddiqin lewat solihin. Dari solihin naik syuhada, naik siddiqin, kemudian bisa mencintai secara benar, mencintai Nabi Muhammad SAW. Kalau cintanya pasti, semua kita pasti mencintai Nabi. Tapi ojo asal cinta, harus nunggu instruksi para ulama. Karena mereka yang tahu, yang punya sanad, cara kita mencintai Nabi. Masyhur kan Nabi ketika ditanya, ya Rasulullah saya ingin masuk surga bersama engkau, lalu apa yang saya perbuat? Jawab Nabi apa? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya sudah, nak kepen swarga mawur aku, tolong kamu harus memperbanyak sujud. Artinya apa? Memperbanyak sujud adalah cara yang memudahkan kita dapat syafaatul Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Selain tentu baca sholawat, apa dan lain-lain. Tapi sebenarnya itu hanya sebagian cara. Baca sholawat itu sebagian dari cara. Ada yang di hadis sahih disebutkan apa? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Kalau kamu ingin sesurga dengan saya, maka tolong kamu bantu saya dengan memperbanyak sujud. Karena sujud ini khas. Maksudnya khas itu gini. Kue sungkem neng pangeran berdasar apa? Ajarannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu warufa'na laka dzikrak. Jadi saya Muhammad pasti ngangkat derajatmu karena tidak ada kebaikan yang dilakukan orang mukmin kecuali terinspirasi satu oleh perintahku kata Allah, dan perintahku itu diketahui ya lewat ajaranmu. Itu jenis Allah warufa'na laka dzikrak. Jadi tidak usah nunggu karena pas azan. Kalau itu kan jumlahnya terbatas. Begitu juga semua kejelekan yang kita tinggalkan juga berdasar satu itu dilarang Allah, dan kedua kita tahu itu karena ajarannya Rasulullah. Misalnya kita ada zina, tidak maling, tidak nyopet, karena apa? Diancam neraka. Kita tahu itu lewat siapa? Rasulullah. Makanya tidak ada orang mukmin yang melakukan kebaikan atau meninggalkan keburukan kecuali di saat yang sama ya nyebut Allah dan nyebut Rasulullah. Ya dong ya ini ya. Dan menurut saya tafsir itu benar. Karena kalau yang ditafsiri hanya azan kan jumlahnya tidak apa? Sedikit jumlahnya tidak banyak. Pun kalau terus dong. Ya dari kula suwun lah, pokoknya jenengan kudu terlatih punya kebaikan yang melupakan. Ya mau sampai lali maksiat ini mau gara-gara ambisi jadi wali, wiridan dewean, keren lah. Akhirnya lali macam-macam sing maksiat. Tapi ya tentu dengan guru. Nah, anggo guru suara kucing banggap ilham. Seradi duwe utang wakah wiridan bengi-bengi ning gua. Ono lawa liwat dari wahyu wahmatana wong kan. Makanya harus dengan ilmu, karena kalau dengan ilmu ada kepastian saya tidak akan jadi nabi, karena Nabi Muhammad itu nabi akhir zaman. Tapi kalau nggak ada didikan ulama, kamu pasti berkhayal, dididik khayal kamu sendiri. Makanya menurut saya ulama itu nggak bisa dihindari. Ini masyhur dawuh guru-guru kita, nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti
Nah, cara kula kok krungu kabar Ruhin Mustafa Walillah, aku tetep wani ngenyek. Paling amatir. Nanti ning klasmen tetep dhuwur aku. Mboten perkara sombong. Nah, dia kepen sak dhuwurku, iku sak dhuwure sombong. Wong kok ben dhuwuri gurune. Aku langsung protes nih mengiran, Gusti cabut sedanten ilmu nih, mau coblok pok. Betul kalau ya aku pengen dure sampean, banyak deh sini dure, rasa aku pengen. Enak. Ya dong ya, jadi apa cinta kita pada Nabi, pada ulama, di ilmu biar dengan cinta sing diridani Allah dan Allah. Rasul kayak tadi, sahabat mencintai Nabi itu saja tanya, kaifa nusolli alaika ya Rasulullah. Andai kan langsung baca salah, pasti redaksinya salah. Mungkin redaksinya gini, semua kebaikan saya, semua ini tak berikan kau. Pertanyaannya, kamu punya apa dibanding Rasulullah? Tapi terus diajari Nabi, Qulu Allahumma sholli ala Muhammad, ya sudah. Kamu minta sama yang punya otoritas tertinggi, yaitu Allah. Lalu Allah yang tidak terbatas kebaikannya itu, prioritas kamu. Kebaikan Allah diberikan kepada Kanjeng Nabi. Karena Nabi adalah sosok yang paling berjasa kepada kita. Itu kan terus baru benar. Kefiahnya benar, cinta kita benar dengan cara yang benar. Menurut terus wal makola tu tema kola asad-satu wal isrun kang kaping pira? Pinten? Kang nomor 6 lan 20. Iku ngene, kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh saya ati ala ummati zaman nuhibbunal khamsa minal asya wa yansawunal khamsa. Saat bakal teko ala umat ing atase umat ingsun apa zaman. Yuhibbuna kang padha seneng sapa umati al khamsa ing barang 5. Mesti umati sing umume wong kaya kowe-kowe ngono. Aja bayangno umati sing waras-waras mboten kan ini. Wayan sauna lan ari sapa umati al khamsa ing 5 minal umur. Jadi senang barang 5 melupakan barang 5. Mesti umati sing umum ora kaya Imam Ghazali, Imam Syafi'i gak ora mlebu. Maksudnya ora dadi bakasan iki sing umum-umum. Umumnya wong misalnya yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Eling dunya lali napa? Akhirah. Yuhibbuna al-hayat wa yansawna al-maut. Seneng urip ora seneng mati. Kecuali wong sing kasuse akeh walian seneng mati ora seneng. Iku wong kelainan ya. Ini kan bakas wong waras. Wa inna Aisyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala fil yaumi khamsan wa isrina marrah. Siapa yang melafatkan satu hari 25 kali ijazah Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal, ya Allah berkahi saya ketika mati dan berkahi saya juga setelah mati. Sumama ta'ala firosi, kemudian dia mati setelah berdoa itu. Enggak praktekno ta rasa mati. Kena mati kaleng sitok matku. Ngono langsung kok bengi mbok waca. Waca jebule mati tenan. Wah, keren apa? Tapi kata orang wae mati Kang. Ma Israil raminat. Allahumma doa barik laturi berkahi panjenengan ingsun fil mauti ing dalam kematian wa fima ing dalam perkara badal mauti sawise kematian. Selama tamu kono mati sapa wong ala firasi meskipun ning tempat tidure wong. Maksudnya dia mati tidak halus dalam keadaan perang bila fisabilillah iku atau huwa ajr syahid. Dia dikasih pahalanya wong sing mati syahid. Barokah donga napa Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Ayo warai nawar ya Allahumma barik li fil maut wa fima sedina diwaca piro? Selawe. Dina waca selawe, lan umur cek 10 tahun ya praktekno nganti 10 tahun. Pas mati pas lali ya wis. Gak iso ke protes malaikat. Gusti, lah saya kok biasa-biasa saja katanya atau huwa ajrus syahid, kok saya statusnya ndak syahid. Pas dina iku ke mati pas lali. Jadi ulama iku ya santri ya kadang kurang ajar tenan. Wis pol kurang ajar di santri kadang. Sama tak ceritani iki cerita wali lho. Sama nak gak rasane dadi wali lho. Mulane jajal sekali kan. Ana kiai iku valid kan, valid iku mati separuh. Iku karuan valid mlaku wae gangsret wali yang ngalim. Tak baleni wali wong alim. Ijazahi. Yang ijazahi masal ngene. Mangkola fil yaumi maca Allahumma anta rabbil ilaha illa anta alaika tawakkaltu anta rabbul arsil azim masyaallah kana malam yasa lam yakun iku doa hafizah nabi ya aku ya apal wong donga iku jare go tolak sandat tolak tenung macam-macam dhisik tak apal wong dhisik iku cek makome wedi tenung sandat saiki wis ora usah apal makome wis dijogo pangeran wis gada wis bar. Maksudnya wis menyatu wiridan iku. Santri ku kurang ajar. Yo kok kowe paling ora santrine.
Bareng bertijazah iku nglirik sikile kiyaine sing bengkong mau sing apa? Sing valid. Jadi kan padahal promosine kiai mau wong sing maca iku ora bakal kena musibah, ora bakal kena lara ning awake. Santri dhewe ora ngajar. Sing sitok mau sing kriting mau. Iku nglirik sikile kiai ini. Kiai ini langsung paham. Oleh jawab ngene. Lah dino iku sing aku lali, iki keceblokan waktu. Maksudnya iku kiai ini tetap ngotot. Soal aku ngalami ngene pas dino sing aku lali. Ora maca. Terus dari santri, nggih pun nak ngoten, maksudnya clear. Mergo mangkal muridé iku wong jenengan ngijazahno ngono kok nyatane. Sikile bengkong mau kena iku, kena bedho apa kena apa. Jadi bareng dilirik santrine, piye maksud tem? Kira percaya wiridan iku perkara aku dhewe kena musibah. Pas aku kena musibah, pas lali dina iku ora maca. Dong ya. Ya dari wiridanu tetep mbok sebarno, nek engko kowe ana masalah pas hari itu. Mulane kadang ana wiridan, "Ki maca iki gak bakal mati." Bareng wong tuane iku mati tenan. Padahal pun maca niku mesti pas mati ora maca. Kacau. Ya, jadi tak ijazah ya maca apa? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil azim. Apa lagi? Aja terus no. Mending mah kira kena santet. Dipulih ora ono sing minat nyantet. Masyaallah kana wa ma lam yasala terus wala haula wala quwata illa billah. Terus alamu apa kan? Anallahu coba Nabi Mustafa. Alamu anallahu ala kulli syai'in qadir terus wa anallahu lali pucuk. Wa nawa qatahatu fi kulli syai'in ilma wa ma na'udzubika min syarri nafsi min syarri kulli dabatin anta akhidun ya saya narobi ala siratim mustaqim. Oh, kafir mustaqim. Tuwate loro, kaya mbok pinter. Ijazah ora jelas. Ono hafid. Nah. Kamu yakin kamu survei? Oke, kau tahu tiba. Iya tahu tiba, nggak diboteli di rumah sakit kan? Tahu meh mati ya dan ini. Berarti pasti ku. Berarti buka pas dino ku kayak macam apa? Jadi aku orang kiai, aku tahu macam ni kita aku tunggu. Jadi, ibu kiai ini sing pengkor mau dilirik sampai santri ni. Jika dia promosi, semua cowok ini bakal kena musibah dilirik be santri ini. Wah nang atine jenengan kok pengkor. Lagi ini langsung jam. Pas aku pengkor, iku pas. Kamu tuh. Santri ini pun clear banget ngoten oke. Jadi santri mulai dhisik kacau. Sing kacau maksudnya kok kowe kacau. Amit-amit tenan. Kok disepuro pengeran. Gak ora apa wong lakone ngono. Lha apa ya faluma esak aku mbok kon mesti njuk sepuro ya ora iso. Iso wae aku ndonga njuk sepuro pangeran gak tertarik mergo wong bulet iki gak dielingno. Soale Allah tetep mulku walillahi wa mulku samawati wa yaghfirul mayyasa wa ya'dhu mayyasa pangeran kayak otoritas nyekso cek nyepuro keben dong dene sing duwe kok. Apa intervensi. Pun kula terusno ya. Jadi mas. Wa yuhibbunal kusur seneng gudung sing dhuwur wa ya diarun kabira omah sing gedhi muhassana sing dipagri bil khitan kan pager wa sonal kubur ilinge gedung dhuwur lali kuburan sampai wong eling deh elek wong eling umpamane kok dhewe Allah kaya sing marat malah bahaya lho nek wong sugih eling gedunge pantes wae dhewe lha melarat malah eling gedunge wong nang kono gedung dhuwur apik lha kok roh wong luwe elek meneh apik wong sugih eling wae dhewe lha nek kowe eling wong cuma apik eling wae dhewe to bocah kok terus wa yusibuna lan seneng sapa ngake al malaikatunya wa yansuna lan sapa ngake al hisabaing hisab kuya tin wa napa ana satune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi azudu te kang aran surut kula nuwun nang maca dawuh kanjeng Nabi napa memang luar biasa mboten krana kula iman terus kultus mboten memang luar biasa. Ya tentu faktor pertama karena iman, tapi tidak karena itu. Memang rasional yang didhawuhi Nabi itu masuk akal. Enak. Ngono kowe ora paham Mas, wong ngaku mati le dul. Kemgo di sepuro. Tapi mau ya ora di sepuro ya wis. Wong pangeran ben ngono sing duwe donya.
Nah ngarepku sing arep-arepanku sithik sepuro. Nek pangeran ora ya ora apa-apa. Pengenan apian wae ora nyepuro dina iki iso wae sesuk. Nyepuro masalah waktu. Menyen pangeran ngoten. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bil lail yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar yatuba musiul. Dadi anak nyepuro sore iki nyepuro kok bengi ra bengi sesuk dari saking apian apa pangeran. Azutu tezu sing darani zuhud ngene antuhibba ma yuhibbu khaliquka. Antuhibba ento seneng sira mak ing perkara hibbu kang seneng sapa khaliquka wong sing gawe kowe. Dat sing gawe kowe. Sing darani zuhud apa mencintai sesuatu yang dicintai Allah. Wa antubghidha ma yubghidu khaliquka, membenci sesuatu yang dibenci Allah. Wa antakhruja min halalid dunya kama takhruju min haramiha. Kamu keluar dari halalid dunya sebagaimana keluar dari haramnya. Ketika mana ini zuhud tertinggi adalah halal saja dijauhi karena mengganggu. Kowe ngurangi WA-an, WA itu halal tapi mbok kurangi demi ape wiridan. Jebule mbok kurangi WA malah dosa liyane, padha wae. Lan aku ora tau fatwane kowe rugi. Misale tak haramno WA ya dosa liyane. Dengane ra WA-an jebule lagi delok wong wayu-wayu. Dilarang delok wong ayu kok genti liyane malah ngrasani wong angel, ngadepi wong ra bakat saleh angel. Sukses ra delok wong ayu nyakuti hasud. Mari hasud dua ribet. Menawa kita mbarno ora krana aku ora nasihati, males maksudku. Mau pindah-pindah tok. Lho ya lho. Kaya wong-wong sing ambisine delok wong ayu iku ora pati hasud. Lah sing sok saleh, sok khusyuk. Sukses ngindari wong ayu, kuwi nek ana wong mukmin duwe nikmat hasude. Terus kadang sing beling atuh delok wong ayu Gusti Bang kasus. Masih kok dinyang. Biasanya kan ngono ya. Sing sukses ngindari delok wong ayu-ayu biasanya penyakit apa? Hasud. Hasud ora kalah eleke. Sing sok khusyuk, sok bener dhewe hasude masyaallah. Lah sing ngono iku misale mbok dandani, mosok dandani ngene, ampun hasud atau delok wong ayu. Kok keterusan kok ya repot. Lah terus piye barno wis. Kandhani nak maksiat itu jumlahe akeh. Wal jununu ya fununu. Mulane bener kok filat tadi, latih lali. Misalnya kayak hasud, misalnya kula ya hasud lho Mustafa. Mesti ya hasud, maksudnya wis hasud. Carane nglalekno piye mau siji bil ilmi. Nikmat sing dikene Allah ning Mustafa iku kersane Allah. Nah aku hasud berarti nentang kersane Allah. Itu Imam Ghazali itu ngebabno dosane hasud. Iku dibabno ning ora rido mek kodok-kodok. Wah ngeri. Yen aku pengen ra hasud itu latih. Wong sing tok nikmat, terutama wong mukmin, iku ora kabeh kersane Allah. Kowe nak ngasuti berarti nentang kersane Allah. Terus Allah ngangkat wong alim iku wis sunnatullah. Anggere ana wong alim iku mesti diangkat derajate be Allah. Ya fa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma. Terus ana wong alim diangkat derajate ke hasud, berarti nentang sunnatullah. Kok oleh ya nentang kersane Allah ya nentang sunnatullah. Karena Allah duwe adat wong alim gelem ra gelem tetep diangkat. Wis gelem ra gelem. Jadi kalau kula mulya ora mulya kepengin ra kepengin tetep mulya. Ya ora usah iri. Kowe kepengin mulya kaya apa entekno wiridamu. Tetep ra diangkat. Mergo pengiran yo pilih-pilih wong bodho yo ngangkat. Utawa misale gelem kapan-kapan tak ceblokno. Bocah ora di akhlak ngono mesti. Kamu kok guyu kandhani kok. Bocah kandhanane angel lho. Iya semua. Misalnya kok ono celek untuk wong ayu, ya ora usah hasud, pancen terus parikane pangeran. Ya segremeng lah tapi ora usah hasud. Ngene lho tak warai hasud sing Islami ya tak warai. Ya Allah, jika wong elek iso entuk bojo ayu, itu artinya engkau ala kulli syai'in qadir. Susahnya apa mentakdir itu untuk saya? Iki hasud tapi relatif Islami lah. Jadi kira usah donga, muga-muga pegatan terus katut aku. Wah, iku hasud iku. Hasud permanen niku. Mergo sing darani hasud apa mengharapkan nikmat pada orang mukmin itu. Kowe ora usah muni ngono, apa? Ya Allah, jika kuasamu menjadikan orang elek entuk wong, ayo maka kuasamu juga yang menjadikan aku untuk di atas itu. Iku waca terus gremeng ngono terus. Kemungkinan nara mustajab ya edan. Kemungkinannya lho, agak mustajab ya edan.
Tapi relatif Islami, apa? Relatif. Karena Anda ingin nikmat pada orang itu hilang. Tapi keinginan kamu menandingi istrinya, ya terlaksana. Ya tapi terserah pangeran. Mustajab doa itu hanya pangeran. Apa ya aku mau kamu rasa dongo kan banyak uang. Uang para pangeran itu dawe Allah ning hadis qudsi man saghalahul Qur'an an dzikri wa mas'alati a'taitu afdhala ma utisailin. Wong sing sibuk ngrumat Quran, mulang tafsir, iku ora usah njaluk tak kei yang terbaik. A'taitu afdhala ma utis. Dan jadi kowe donga suwengi njaluk apa? Ambek aku ora donga mulang tafsir. Iku tetep lho. Terus gak iso dilawan. Lha iki hadis qudsi kira percaya betul. Yo. Wis jelas ya, wa man saghalahul Qur'an ang dzikri wa mas'alati a'taitu afdhala ma utis sailin. Orang sing sibuk ngerawat Quran, saking sibuknya ora kok ora kok berjahur. Itu akan saya beri di atas mereka yang minta. Misalnya ke suwengi, dongo, yuk bojo ayu misalnya ke suwengi, paling untuk bojo nilainya 6. Aku rasa dongo, bisa nilainya sama. Mereka sibuk merumat. Lu kalau jarang dongo, kalau buatan nanti kepengen mulai berenang. Mesti gitu dongo dari jubarang. Pokoknya mau Quran, mau tafsir. Dongo es melok mau Quran kan otomatis dongo. Nih kono Rabbana atina fid dunya hasanah. Ngenyek uang, itu malah goblok meneng. Gus Pak sombong mau Quran ta ora donga. Lah memange Quran ora ana Rabbana atina fid dunya hasanah. Bocah goblok ora berber. Mau nang Quran ya ana Rabbi Sidni. Ilmu kurang apa nih? Paket Quran malah lengkap. Kowe donga wakina ada bener sewengi bulan baleni. Malah jare malaikat, apale mau ikut tok. Padahal aku langsung wis ana wakina ada bener. Karo dene wong kok aneh. Kadang-kadang orang Islam ya aneh. Kok iso Gus wong maca Quran tok kok ngalang-alangi wong donga. Ora tak wamuk iku goblok, tak amuk iku kadang ya rodok kiai. Lha Quran wis lengkap lho coba. Misale wong maca Quran ana donga to. Pirang-pirang. Misale ben utang rapati ditagih ana Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Ben bojo pantes dijak buah sing rapati sini-sini ana donga Rabbana hablana wa zajina wa dzurriyyah Gusti kula kei bojo sing nak ndelok marem lho. Korota ayun kan ning mripat tuh kepenak. Wis hartane dhewe ning mripat kepenak kuwi. Wis hartane dhewe kan. Mun kula niku sumring kula niku. Lah ya iku dawuh pangeran ning hadis qudsi, siapa yang sibuk ngerawat Quranku saking sibuknya sampai lupa minta aku iku itu afdhala ma'utis saili. Sebagian riwayat man saghalahu dzikri an du'ai. Tapi sebagian riwayat panjen an dzikri wa du'ai. Tapi kalau setuju sing man saghalahul Quran an mas'alati atau an du'ai itu afdhala ma'utis saili. Itu nang kantor kula teng perpustakaan kula niku ada itu tak figura. Kalimat hadis qudsi tak figura. Jadi kalau biasa setengah telu abe istighfar no. Gak sido. Jadi akhirnya wudu ngopi terus sinau tafsir. Mergo gara-gara maca niku. Niku tak tulis ning figuraku. Siapa yang sibuk ngerawat Quran, lali jaluk aku. Jadi misalnya kowe istighfar musyur, kan bener di sepuro pangeran. Aku ra istighfar tapi sinau tafsir aku dikai sak dhuwure sekedar di sepuro. Ya di sepuro ya mbus swarga ya kelas A. Pokoknya sak dhuwure pangeran gak trimo nak disaingi. Ya jadi masyhur itu. Ya tapi sing ora gawe-gawe memang jan ya seneng Quran tenan. Seneng Quran tenan maksudnya nak sinau Quran ya terus seneng. Ora sinau terus sampai angop. Seneng kok angop aneh. Kalau nak sinau ya nangis tenan, maksudnya ana ayat ra paham ya nangis tenan. Lho ya ben kula nu nangis tenan, ana ayat ra paham. Ya Gusti kula nu kawula napa jenengan dawuh kok kula ora paham niku kan ngenyek. Lah mengenang ngandani itu kira paham ngenyek. Bisa misalnya kita omongi terus ra paham ngenyek aku. Lha iku pangeran dawuh kira paham. Untuk kowe ra diitung maksudnya. Kadane masalah lho dikandani kok ora paham. Jajal lho misalnya ngisap kowe terus piye? Contoh tak kandani lewat Quranku. Kok ora nurut? Mboten paham. Allah karim. Muga-muga disepuro tenan iki semangat. Piye? Untung ora diitung maksudnya. Sama tak ceritane ini hadis qudsi kira usah tersinggung. Allah nak ndelok bumi iku ora pati didelok. Dadi didelok mau omahe ulama tok.
Kok males delok kabeh males. Jadi perkarane yo ngono iku orientasine ora ning Allah. Tentu itu hanya ibarat. Istilah Allah gak peduli ku layang zurimanya istilah Quran kira saban Allah kok ora delok ajaran apa. Kayak ora tau ngaji Quran. Allah itu kalau tidak berkenan itu mengistilahkan wala yang guru ilai tidak kerso melihat. Hakikatnya Allah melihat terus, tapi ibarat gak suka itu diistilahkan tidak kerso melihat. Kayak aku ora seneng wong, aku delok ora gelem. Hakikatnya kan tetap iso delok, wong nyatane roh nak wong kuliwat. Makanya balaghah itu penting. Misalnya aku rasa seneng Zaid, aku mau ketemu Zaid tapi ora kober delok, ora seneng delok. Lah misalnya sebab bantah, lah kok ora nak wonten Zaid. Yo omongan ngono iku bukti ndak suka kok bantah. Tapi jenengan tadi cerita ketemu Zaid, tahu ketemu Zaid di jalan kok bilang enggak melihat. Ya goblok ngono. Maksudnya iku enggak melihat itu bukti enggak berkenan. Allah itu melihat bumi itu apa enggak berkenan. Bareng ono Baitul Alim, ada rumahnya orang alim yang memaklumatkan tasbih, tahmid dan takbir dan orientasinya memaklumatkan kalimat wahiyal uliyah. Mulane Baitul Alim mahallu nazarir rahman. Omahe wong alim tempat Allah melihat. Karena di situ hanya rumah itu yang ada kampanye, yang ada orientasi supaya bumi ini diisi dengan rukuk dan sujud. Coba orang yang nggak alim, maksudnya alimnya aku tuh sekali berapa, sekarang melebu, sekarang usah tersinggung, sekarang melebu. Alim itu pokoknya alim lah, ngerti nantinya itu. Orang aku tuh alim alamah, al-bahr, sing ilmu nih kok sekarang sama. Terus nahir lah, terus nahir itu kali cilik, terus untuk apa? Nanti angin sore nahir soalnya. God, oh sudah, nak God terus soalnya, mus sawo. Warihin, bener. Contoh God tuh. Loh, makhluk Allah kok ramangkal piye? Misalnya rapat negara, kabeh kepen kesejahteraan. Coba misalnya negara ora ana wong alim, orientasinya itu kesejahteraan, tapi berhubung ana wong alim, ada kekayaan apa? Rohani membina bangsa Indonesia, lahir dan apa? Batin. Ora mangkal piye? Allah jelas zat terpenting. Zat terpenting di dunia dan akhirat itu hanya Allah Subhanahu. Kemudian kamu orientasinya, aku urip kepen mapan, di mobil, di duit, di gaji tetap, di bojo nurut. Coba kalimat itu kamu ulang berapa kali dan menjadikan materi itu maksud sesuatu yang ditu. Sementara Allah memaklumatkan diri Allahus Somad, Allah itu zat yang dimaksud. As-Somad yang dimaksud. Hanya ulama yang kampanye warido kamatlu bisa di dunia menumpang liwat Gusti. Yang paling kula golek ridane jenengan. Coba yang kampanye itu siapa kalau tidak ulama? Baru kayak kampanye ulama itu terus santai-santai sing rapati ngalim lah melok-melok donga. Kula kepentuk ridane jenengan Gusti, kula melarat lah sing penting untuk ridane jenengan. Akhirnya ini jadi masif. Laki-laki hanya orang alim. Makanya inna wa ta'ala idza nazara ila ahli al-ardi maqqatuhum. Ketika Allah melihat bumi itu maqqatuhum, semuanya dibenci. Ketika Allah melihat alim, orang alim, Baitul Alim, terus Allah agak di-cancel. Disebut wa maka nawwal yu'adzibahum wa anta fihim. Tentu ketua dari itu semua imamnya adalah Kanjeng Allah mau mensiksa orang tapi melihat di situ ada Rasulullah, maka agak jadi mesti wa anta nawwal fihim. Nah, setelah enggak ada Rasulullah, maka wa anta ini sesuai wirasah nabawiyah. Ya tentu min muqaddimihim, tentu utamanya para habaib, para ulama, para wali. Karena ini orang-orang yang kampanye bahwa dunia itu maksud utama boleh ridane Allah. Ya jajal kena arah percaya kancanan wong sira tau nyebut Allah seminggu. Oh nangis ya. Mus tuku mobil. Bariku tuku apa, kepengin aksesoris mobil, kepengin golek supir terbaik, proteksi, digaransi, diasuransi. Terus Allah disebut itu kapan? Iku baru mau urusanmu mobil, baru mau investasi, nyari yang enggak bodong, nyari yang prospek, banding-banding no guys. Terus Allah disebut kapan? Banding no wong alim. Sedina waca subhanallah, subhanallah, ini waman. Coba misalnya saya bukannya sombong. Siapa yang mengajarkan misalnya subhanallah bihamdi adada khalqi kalau tidak orang alim enggak? Karena enggak punya cita-cita memaklumatkan Allah ke seluruh dunia. Yang punya cita-cita itu adalah orang alim. Jadi ceritanya itu Sayyidah Maimunah itu wiridan terus Kanjeng Nabi saake wong kok wiridan terus saake. Tapi wong railing pangeran itu ya saake. Akhirnya Nabi tengah-tengah Maimunah kowe nak wiridan aja terlalu suwi kok ganggu aktivitas. Wis kita wari wiridan subhanallah bihamdi adada khalqi. Kamu membaca tasbih sejumlah makhluk yang diciptakan Allah. Waridho nafsih dan itu sampai jadi ridani dari Allah. Wazinata arsih dan sampai menjadi hiasan arsy Allah. Wa midada kalimat. Itu diajarkan Nabi. Kemudian diajarkan sahabat ke tabiin sampai era saya ngajarkan ke jenengan.
Itu kalau ada orang alim nggak mungkin punya orientasi seperti itu. Jadi orientasi ini hidup itu harus mapan. Karena kita berkebutuhan banyak. Kalau berbanyak pemasukan harus banyak. Lah ilmu ngono kok omong-omong uang, berkebutuhan banyak pemasukannya harus banyak. Ngono kok untuk gelar perkara ngomong ngono iku piye jajal. Amit-amit tenan dunya. Bandingkan wong alim. Kamu itu hamba Allah, dari tidak ada menjadi ada. Terus ada kamu itu ada maksudnya, yaitu supaya menyembah Allah, makrifat kepada Allah. Nah, makanya Allah itu tersinggung ketika tidak dimaklumatkan. Makanya pertama kali yang harus diketahui apa? Makrifatullah. Allah harus kita kenal. Ya, supaya Allah dikenali harus ada yang memaklumatkan kalau Allah itu zat yang paling penting. Siapa pemaklumat itu adalah Nabi. Pertama, Nabi itu artinya orang yang cerita dari kata naba ayam bau nabaan. Nabi karena takdirnya tidak manusia abadi secara zahir ya tentu diganti sahabat meskipun ya tentu tidak sehebat Nabi. Man kalau Nabi wong alim hormat. Mboten kedah sak kula. Niku ora diseleksinya agak susah. Susah sampean, penting ada orientasi. Lah nek ra iso eling Allah terus masang tulisan. Jadi kok misalnya apa malaikat delok omah wis wonge ngorok lah tulisane Allah la ilaha illallah hayyul qayyum. Paling kan malaikat lapor pengiran, eling aku ta ora mboten wis dapur wonten tulisane. Lha pancen tenan niku hadis ngono, jika orang itu gak ingat Allah, maka tulisan yang di rumahnya itu akan diingat oleh malaikat. Paling gak diinjeng malaikat, ora ono palu arit anak ayat kursi lah. Lumayan kan apa? Apa? Lumayan. Dong ya. Paham wis? Ayo bener semuanya. Bocah ora karo-karuan. Setengah itu sepura pengiran ya. Di sepura ya. Kaina halalah mengesatkan halal di dunia hisabun hisab wa haramah lan tak temne haram di dunia iku ada pun iku sik. Lah iki wa antar hama syarat iki dadi wong apik ento melasi sira al mukminin ing para mukmin kama tarhamu kaya oleh melasi sira nafsaka yang awake dhewe sira. Wa anna taharrujan ento ngrasa salah sira ane kalami sing ngomongan kima ing dalam perkara layani kang ora penting apa mak ing sira kama taharruji menal haram. Kaya kowe ra nyaman nang nglakoni man tataharruja angkat salatil akli kama tataharraju anil meta kowe gak nyaman nak mangan kakian kaya gak nyaman nak mangan batang alat kang istadha kang banget apa natuha baune meta. Dadi opo ae aja mbok pangan senajan to halal. Marahe kok berlebihan. Wa tataharruja min khutami dunya wa zinatiha kama tataharraju minan nar. Kamu merasa tidak nyaman di dunia sebagaimana tidak nyaman dengan api neraka. Wa antu qasira lan yen to nyendak sira amalaka ing angen-angen sira di dunia ing dalam dunia. Jadi di dunia rasa kakek angen-angen. Pokoke saiki salat maghrib, engko salat isya, sesuk salat subuh, terus ngono terus pikiran sehingga orientasi kamu adalah nyembah ning Allah. Jadi misalnya kita mati dalam keadaan itu pasti husnul khotimah iku mau. Jadi di antara alamat husnul khotimah dawuh Kanjeng Nabi umatku iku addu faridatan wa yantaziruna ukhra. Iku nak ditakoki pangeran kowe apa hak ning donya? Salat zuhur Gusti. Lah terus apa saiki? Ngentosi asar. Lebar asar ngentosi maghrib. Sehingga dari satu ibadah ke ibadah yang lain. Ngendikane Kanjeng Nabi, Allah itu bangga dengan umatku karena setelah melakukan satu fardu menunggu fardu berikutnya. Ini orientasinya kabeh ku ibadah. Anak wong kedunyan kan gak ngono, badhe siji kepen loro, bareng mobil loro kepen anak buah, bareng anak buah kepen anak buah. Waduh, terus bola tes masyaallah. Amit tenan. Ngono ku yo do jalalan sing lakone ngono. Ya muga-muga di sepura yo wis semuanya. Maksudnya ra wis aku yo kepenku ke di sepura, tapi nyifati ini Allah aja mok sitok. Mergo Allah ya guru lima jasa, wa yazibu mayasa. Ora iso aku wong Quran kok nyifati Allah sitok ora iso. Ben tetep loro sing yafir kanggo aku sing yu'adzib ora suka-suka yafir kabeh wa antu qasira ento nyedak sira amalaka yang ngenangan sira fitunya ing dalem dunya faida mutawi iki wa yahada wa azitujud fitunya ing dalem dunya ruang riwayat nang hadis sebab dilami Imam Tirmidzi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.